Azul, azul, azul. Ass-nwen d aseɛdi. Yella wi llan? Bon, ɛeddaɣ-d i wakken ad d-iniɣ i warrac n terminale, widak ara yesɛeddin lbak, akayad unṣib n lbak. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, atan ad wen-xedmeɣ une petite révision, neɣ asmekti s kra n temsirin. Ssarameɣ ad tilim di ttiɛad tameddit. Ɛeddaɣ-d kan i wakken ad wen-d-iniɣ tameddit, ncallah, lǧuhi n 4 neɣ 5, ad wen-xedmeɣ asmekti i temsirin teɣram aseggas-agi. Ma tesɛam isteqsiyen neɣ swejdet-d. Nniɣ ibaḥanen. Ɛeddaɣ-d juste de passage i wakken ad awen-d-iniɣ f 4 neɣ 5, ncallah, ad awen-xedmeɣ live srid, ma yella tesɛam isteqsiyen neɣ ad d-testeqsim. Amin Ferkal, axir a Massa, azul, Gamers Zone, azul, azul fell-ak. Donc, ass-agi i warrac n terminale, nniɣ-as ma yella ad ilin tameddit, Ɛlizan, ih, ok. Donc, lǧuhi n 4 neɣ 5, bon courage pour tous les élèves, ṣaḥit a Amin. Lǧuhi n 4, ad d-nessewjed a Massa. Ok, Ɛli, ihi lǧuhi n 4 neɣ 5, muqlet akk isteqsiyen i tesɛam, ad d-nexdem irkelli résumé, neɣ asmekti irkelli i temsirin i teɣram. Ad iliɣ a Massa, ncallah, a Yasmin. Ihi, ad wen-fkeɣ ttiɛad tameddit ɣef 4, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Walit irkel ayen i ken-iceɣben, isteqsiyen, akk ayen tugadem, ayen ur tefhimem ara, ayen, ad neɛreḍ ad d-nawi fell-as awal. Ihi, init-asen i wiyaḍ, yak ad ttekleɣ fell-awen, init-asen i wiyaḍ, ɣef 4, ncallah, win yesɛan asteqsi-nneɣ, ad d-yesteqsi. Rosa Espoir, azul Dda Geɛmir, azul Aḥebbu, azul a Rosa, ɛeslama. Azul Dda Geɛmir d azeɛluk. Ass-nwen d aseɛdi, nɛedda-d kan, iɛedda-d yenna-d, ɛeddaɣ-d ad wen-d-iniɣ lxir tifawin, tifawin n lxir. Arrac terminale ur ken-ttuɣ ara, ẓriɣ belli acḥal-agi tḥeṛsem-iyi-d, dayen, Allah ɣaleb, tikwal akka, tikwal akka. Tameddit-agi ma yebɣa uḥnin, ncallah, nniɣ-d ad d-nawi awal akk ɣef temsirin i teɣram, asteqsi tesɛam, ad nili, ncallah, di ttiɛad ad d-nerr fell-asen. Rosa, mata leḥwal? Di ṛṛeḥmet, Rosa, tuɣaleḍ d tacawit. Educational, d acu yenna? Click channel. Salam, salam, azul, ɛeslama. Salam. Rosa, lbak n tmaziɣt yeshel, yeshel mliḥ, justement, yerna aseggas-agi sɛan kan deux projets, donc yeshel-asen akteṛ iseggasen iɛeddan. Ayen iɛeddan sɛan rebɛa neɣ xemsa les projets, aseggas-agi sin, a Ɛli, xemmeɣ a Massa, ncallah a Ɛli. Xaṭi educational, tilifun xaṭi. Ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ numéro n tilifun, suref-as. Rosa teqqar zemren ad d-awin 18 normal. Atan tekkes-awen-d aɣilif Rosa. Yezmer ad d-awin 18 normal neɣ 19. Ɛli yeqqar ṣṣuwar lbayaniya u lmuḥassinat lbadiɛiya ur tteddunt ara a Ɛli. Tigi ur tteddunt ara carrément. La rhétorique ur tteddu ara aseggas-agi. Parce que d tajdiṭ, Bgayet ur tt-xdimen ara, donc officiel ur tteddu ara. Tfehmeḍ a Ɛli? Ma yella d acu ad d-yeddun, ad d-yeddu userwes, la comparaison, aserwes, ad d-teddu la métaphore, tanɣumnayt. D aya, snat-agi après ad nehder fell-asent. Les autres ur tteddunt ara akk officiel. Ur ttarrat ara akk lbal-nwen ar ṣṣuwar lbayaniya-nni. Iselmaden llan rebɛa, llan kter. Sneqs-as ad yebb, sneqs-as. Xaṭi, xaṭi, sneqs-as. Iselmaden kter n rebɛa i yellan, ugar n rebɛa, alka, Lili. Tameddit, ncallah, ad d-nawi awal fell-asen, ma d ṣṣuwar lbayaniya-agi, kkset aɣilif, ur tteddunt ara officiel à 100%. Ḥaca ma yedda-d userwes neɣ tanɣumnayt, ayen nniḍen akk xaṭi. C'est pas la peine ad teɣrem, d taruẓi kan n uqerru. Xaṭer Bgayet ur appliquin ara zeɛma le programme ajdid, nouveau programme. Ahil amaynut. Donc ur tteddunt ara officiel. Alma d aseggas d-iteddun ahat, ncallah, ɣer zdat. Nesɛa deux projets, nesɛa tukkist deg wungal neɣ ullis, nesɛa tarudemt aglam. Sin-agi kan ara teɣrem. Sehlen maḍi sin yid-sen. Yella wila nniḍen? Cukkeɣ ad ken-ǧǧeɣ alma d tameddit deg lehna. Ar tameddit ma yebɣa uḥnin ɣef 4 akka. Ad neɛreḍ ad d-nawi akk awal ɣef wayen i teɣram, d acu ara d-yeddun, d acu ur d-ntteddu ara, ad nehder ɣef yiselmaden-agi, ad nehder ɣef tesleḍt, ncallah. Ad nehder ɣef wayen akk ara teḥwiǧem ass n lbak. Ihi ad ken-ǧǧeɣ di sser akked liser. D acu awen-d-iniɣ, s tezmert imekli-nwen. Asemmad ilelli, asemmad, teqqar Ruza, asemmad usrid, arusrid, tecfiḍ-as a Ruza, imsegzi, ulac, imsegzi xaṭi a Ɛli, ur d-itteddu ara. Parce que mazal ur nekfi wara, nekcem deg-s imsegzi, mais mazal ur nekfi wara asenfar-nni, le projet-nni. Safi, ma yella ur tekfiḍ ara, ur texdimeḍ ara la correction, l'expression écrite, neɣ la production écrite, ur d-itteddu ara. Tfehmeḍ a Ɛli? Educational chic, d acu yenna? كيف نتصل بك؟ Iwacu ad tettaṣleḍ aṣlen, educational? Ur fhimeɣ ara. Acimi tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ déjà? Ma ulac uɣilif. Saḥit a Massa, lka ulac fell-as, timlilit ihi, Ruza teqqar tanemmirt, ulac fell-as. Timlilit ɣef 4, ncallah, nniɣ-d tesɛam deux projets kan, imsegzi ur d-itteddu ara. Ɛli yeqqar fehmeɣ, ok a Ɛli. Educational, ur fhimeɣ ara acimi tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. Walaɣ la chaîne-inek n leqraya, teqqareḍ terminale neɣ ur fhimeɣ ara d'abord d acu-k, umbeɛd nemmeslay ɣef usiwel. أحتاج لكم، أحتاجكم. D acu teḥwaǧeḍ, educational? Hḍer-d kan akka ɛinani, d acu i tebɣiḍ? Ɣef les cours neɣ teqqareḍ neɣ d acu? Educational. Ɛli, waqila akken sliɣ a Massa, dar nnecr. Ok. Sefhem-d ihi, educational, ma yella dar nnecr-agi d-yeqqar akana. Nous sommes là à votre service. Saḥit a Ruza. Educational, sefhem-d a gma-tneɣ d acu tebɣiḍ, ma yella tesɛiḍ dar nnecr-agi d-yeqqar akka Ɛlina. Educational Click Channel. Ok. D acu i tebɣiḍ a educational? Sefhem-d keččini d acu tebɣiḍ. Tebɣiḍ timsirin, tebɣiḍ les cours, ur fhimeɣ acu tebɣiḍ. Dar nnecr. Ih, d acu i teḥwaǧeḍ après nekkini? D acu ara tnecreḍ? ماذا ستنشر؟ D acu ara tnecreḍ? كما قال علي. Ih, d acu tebɣiḍ, dar nnecr, à quoi ça nous aide? De quoi ça nous aide? moteur. Kemmel-d جملة مفيدة, xdem-d une phrase correcte, ur fhimeɣ ara دار النشر auteur, sefhem-d educational. Wala xaṭer ta chaîne tpartajiḍ-d akk physique, maths, tout, waqila c'est des cours, non? Publier un livre ensemble. Ah, ok. Donc, bon, numéro de téléphone xaṭi, ruḥ-d le Facebook neɣ Messenger, Facebook Tamaziɣt Musawi toujours. Même Facebook Tamaziɣt Musawi. Ok. Ad ken-ǧǧeɣ ihi di lehna d talwit. Imekli igerrzen neɣ s tezmert imekli-nwen ar tameddit ma yebɣa uḥnin, ncallah ar tufat.